Pini ke longchor alang la yo chingdupo. Laso longchor ke hedi hem van derejat inglong pen tibok het mati di ama latum ke dak bhari atingki bonaisi. Non la a-usa abang la chingduponpo longchor ala. Hem ke lason alang chiphuvok ave mati hedang netum lang iring alang thephak ati non dak abang mati ekdom lo jo. Lang chinglu ret meme lo. Laso longchor ke hedi lapu nangpalile pulote. Ha ladak pipe do mati di pipe pen se van lapu. Ladak nangpalilelo pulote laso longchor ke lapu lo. Parkup flip po hedi he la he, he ladak tangki alongsi libomlo. Kala punat pene pechok pene ajat pusitame lapu angko pangthai thu nangpo jo la lang vanglo mati di. Ya, technology ya. Lang chinglupon lang dei. Lake punu tema fishery lo mati di alang bi ok dopik ho lapu ke ok angring pomar le ho. Ho lapu ke ok angring si pomar lo. Ok do-olo ladak ke. Anke lapu ke inglong lo ya. Bang ha lapu ke abagan chikhuling si lo hadak ta hem do ya. Pu ta hedi, pu ke pisar hem lo lapu ke inglong jo. Leadership sap. Anke hadak song den long langsun do de arki dak pen arjulong-et lo. Langsun do ho lapu ane dak pen theklongle bo. Lahai thengpi thengphrang do mati di. Ho lapu ke mendu ta do jo. Ho dak ansi nalo mendu ke. Ha lake di. Mendu. Tibokpik lo latum ke. Chinglu mepik. Lang chinglu me-o ma? Bua, lo pan vang chethe la tingki along rodet po. Aram pik bo pan vang tha. Emoi sojok plot lo yo. Direct humoi chidung phit pe. Ene ene lang dam elo de. Wah. Neli pachenglo pon pongke. Samse ma? Long lang leng sampo.